Kami sangat berduka cita, ya, Bu. Bukan hanya kami yang kehilangan, kami juga sangat kehilangan. Bahwa kami doa-doa dengan kami setiap ketemu, orang tua jadi orang si contoh do, tolong. Alani kebanyakan di kami tinggal pun Sitiruan do, sitiruan do, ya. Alai ima sangkap ni Tuhan. Karena 3 minggu tutu sempat bersandar. Ya, sempat sandar. Jadi ima tutu. Terakhir pertandingan di pemilu. Meninggal ni dakon, tapi sedang si bos. Semua keluarga mamang bos. Pipi mati ni domos. Kain tomon, lain. Sama-sama ini tabeli penakin. Tartangis ni. Keluarga si Hopin, si Olin, si Cerita. Luar biasa pertanisan. Menandakan bahwa Edo tu na matua, tu gadang, sangat. Udah situ. Tidak kupuh nami yang kabere isondo. Hamu jongjong do hami dison. Khususna parjala letkol jala pinomparmu, pimatution, apala eda ni nantulangmu, keluarga ni nantulangmu Silaban. Na menyatakan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya dari kami. Molo dibereng, dibege barita i, nunga sabulan eda on dirawat. Kebetulan di tingki masuk eda on, beda sadari do hulana dohot nantulang dirawat di Pasar Rebo. Sempat ke ICU. Tapi itulah, pertandingannya sudah selesai. Ya. Hamu pe angka bere, nunga dibereng hamu na uli na denggan tu eda on. Selama di Jakarta eda on, bah, sangat bersyukur punya anak-anak yang luar biasa perhatiannya. Kalau kalian tidak baik sama orang tua, nggak mungkin edaku ini betah di Jakarta. Begitu juga angka pahompu. Ya, angka bere, molo hamatean ni, ima na godang dibege hami. Nang mulak pe hamu annon tu bona pasogit, mamboan nangke ni eda on. Ba Tuhan ma mangaramoti pardalananmuna, sahat tu hutanta. Denggan ma acara di suang hamu, eda on di lambung ni Amang Bao. Songon i nang di edaku do Amang Bao Martin khusus do. Alana eda on mulak-mulak sian tu jabuna do menginap, mampir, sehat. Luar biasa, inilah ya Amang Bao ya. Sudah senang. Eda, udah tenanglah bersama Tuhan Yesus. Sudah dibikin orang Amang Bao do edaku na uli na denggan selama ni ngolu ni edakkon. Songon i nang di edaku, gambaran ni Amang Bao on. Ate eda, sai matangis so. Memang, tung pe matua, tong do lungun roha eda, holan i nama kakakmu. Alai, olo i ma tingkina da edaku da. Memang spesial do kedatangan nami tuson, Bapak Pinaina. Karena kita kenal dari kecil, tu ho pesta, boto ho do, omak mondo gabe bapa do, oh, dia musia juga. Saya tahu kebaikan itu ini. Hamu pe huboto do manusia yang baik ke mama ini. Tulang nggak tega dia penyakit mama ini. Tulang selalu cerita sama orang tua. Ini udah rencana Tuhan, Bapak Inaya. Ya, adik-adikmu. Angka bereku, bohoi, Belja. Saya tahu kedekatanmu dengan mamamu ini. Ya. tahu. Udah tua juga. Santulang apa? Aku kan udah ngomong ke bere-bereku. Om pakean bapak inaya. Jangan ada ribut-ribut. Dengan mereka di toko ini ke kampung. Sedang buat bere-bereku, era di toko. Tahu. Kami tu dulu. Kursi, wis, ya. Aku pun tak tangis, asal enak orang non. Tangis. Dari itu, agak bau pukul justru ya. Pesan nami, pesan nami silakan angka tulang. Tentu saja na hamu angka bereku da. Tulang na ho bapak inaya. Ruku-ruku pakai ita. Karena saya lihat sini. Karena sini 2 minggu yang lalu, minggu yang lalu. Ya, memang bulan buka. Bope lambo. Ya. Ikut perintah abang. Aktif Pamuri Purba, selalu pesan ibu. Ya. Songon pe hami jongjong angka tulangmu, inilah ungkapan, ungkapan kedekatan kami kepadamu. Ia pe si Obing, alani hamu do, tapi jongjong kami tu toko. Buat yang terbaik lah. Untuk kita di sini, Ompu Inaya. Lalu mau kita dulu. Ya, terus siap Medan mangadu kakak mon. Kita tinggal ho mereka. Ya. Ya. Misalkan mau saluhutna. Ya. Denggan nama perturak ibotongkon yang disungkut. Denggan ma adat na lenggan sungkut. Ya. Sahat ma pasu-pasu yang hula-hula saluhutna. Tuhan saluhutna. Jadi nanti rumah. Acara ni botongkon sahat tu rumah. Ima tangan nami, sian hami angka tulangmuna. Hata nami on, dari pasu-pasu Tuhan. Ima na boru hami, ya. Saluhut. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saluhutna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Debata dohot holong ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot asi ni roha, asi ni roha, asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hita saluhutna. Amen. I ma di haroromuna pangalipution di naung jumolo dialap Tuhanta sada inang sian tongatonganami apala di tingki on. Nangkin raja ni tulang, na marliat-liat hamu di na pasahathon angka hata apul-apul, hata na uli, hata pasupasu tu hami saluhutna pinompar ni dainang on. Sidohononnami rajanami, anggiat ma antong parhitean ni Tuhanta hamu di na pasahathon pasupasu naung pinasahatmuna i. Anggiat ma hujalo hami nang i angka pasupasu naung pinasahatmuna i. Iya, betul, Tuhan. Ndang adong hata mauliate be di ginjang ni mauliate pasahatonnami tu hamu, holan hata mauliate do na boi hupasahat hami tu hamuna raja ni tulangnami Raja Silaban. Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna, tarlobi ma di hamu tulangnami Raja Silaban. Tuhanta ma angka hahipason dohot angka ganjang ni umur di hamu. Iya, betul. Horas, horas. On pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna di huria HKBP Cintramaja. Huria HKBP Cintramaja, hupasahat hami partingkian on. Pinasahat ma partingkian on tu huria HKBP Cintramaja. Tu hita saluhutna ruas ni huria HKBP Cipayung Cilangkap, asa masuk hita asa tabaen acaranta. Tu hita saluhutna huria, pangula ni huria dohot ruas HKBP Cipayung Cilangkap, masuk ma hita asa tabaen acaranta. Di hamu keluarga besar Purba dohot Sihombing, dison jongjong do sian tonga-tonga ni hurianta HKBP Cilangkap, na dohot marhabot ni roha di naung dialap ni Tuhan sada ina sian tonga-tonganta. Alani sai dipargogoi Tuhan ma hamu laho mangulahon angka adat na hombar tu inang on. Tabuka ma partangianganta, pangapulionta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 200 ayat 1 dohot 2. Tuhanta, ala pandonganina di hita di bagasan sadari on, di bodari on, khusus tu keluarga besar Purba, nang dongan ruas nami, boru Purba Napitupulu. Songon panjou ni Tuhan di inang na tahaholongi on. Memang songon hami tarsonggot do. Holan hubege hami inang on di rumah sakit, tor hira kaget do hami, jala ro barita on di bagasan habot ni roha. Alai di keluarga besar, on ma panjou ni Tuhan di inang on, na sada tangiang hita, pos roha nami, na marsada tangiang hita, jala pos rohanta di pandongani ni Tuhan. Songon halak hita, halak Kristen na marhaposan tu Debata. Ini adalah kehidupan baru buat inang ini. Di surgo ale-alenta. Tuhan do, Tuhan Jesus do na manjou inang on, jala ditempathon di tempat di siamunna. Jadi, tu hamu keluarga Purba, eda nami, ito dison Napitupulu. Sahat tu na marsogot acara, sai Tuhan ma na mandongani, nang na mandalani tu bona pasogit pe, songon hata penghiburan sian gereja HKBP, khususnya sektor 13, hubuat sian Wahyu 21 ayat 4. Ia akan menghapus segala air mata dari mereka, dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan atau ratapan atau dukacita, sebab segala yang lama itu telah berlalu. Pos rohanta, Tuhan ma na mandongani hita mangulahon adat na denggan tu inang on, jala di kemudian hari na ro dope hami tu ingananmuna laho mangalean. Songon i ma jo hata sian hami inang, hata i hata taba. Di keluarga Purba, angka on ma boru dohot keluarga Napitupulu, boru Purba. Jadi dison hami jongjong nuaeng mewakili sian hurianta Cipain Cilangkap. Ahu ma utusan sian ama ni ruas sian i saputu i. Jadi di hamu keluarga na ditinggalhon ida inang na burju on, margogo do hita molo taingot sude angka na diulahon ni inang on tingki di ngolu. Jala dipasahat do i sude tu Tuhan. Jadi anggo sian hami sebagai contohna utusan ruas, sai dipargogoi Tuhan ma. Jadi angka hahipason tarlumobi ma parbege ahu, barutangan goarna tu bona ni pasogit. Jadi di siala ni songon i na bostang ni jolma on, boi ma annon denggan partabuanonmuna tu huta, jala denggan mardalan ulaon i sahat tu inganan parsarkinan i. Sahat di partuat ni dainang on tu huta, sai didongani Tuhan, diramoti Tuhan ma hamu saluhutna keluarga. Ruas aha ni HKBP Cipain Cilangkap turut berduka cita sedalam-dalamna do hami di pamalaon ni dainang na burju on. Mauliate. Jadi, jumolo na marhabot ni roha, jumolo mandok mauliate ma hita tu Amanta na martua Debata, i ma di siala asi dohot holong ni rohana tutu, asa tongtong mangiring-iring daging dohot toginta, gabe boi hita marhahipason, jala boi tolhas sahat tu inganan sibagingkua on hita sasudena di bagasan hahipason. Jadi di hamu keluarga saluhutna na tinading ni inang naung jumolo on, dison ro do hami sian hurianta, khususna ma hami sian mewakili seksi ama, na patuduhon na dohot do hami marhabot ni roha, i ma ala naung jumolo dialap Tuhanta, i ma sada ina na tahaholongi, lumobi ma i na hinaholongan ni rohamuna, i ma ompung na boru sian tonga-tongamuna. Nian molo sian pardagingon, tontu mansai dondon do jala lungun do roha. Alai pangidoannami sian donganmuna amang inang, asa unang ma sai tarlalap hamu di bagasan lungun ni roha di parlao ni inang on. Taba ma hamu amang inang, tangiangnami sian hurianta, ba sai didongani Tuhan ma hamuna, sai ganjang ma umurmuna, jala suang songon i pe tu ulaon partuat ni inang on, molo tung pe di huta ulaon i, molo tung pe hami gabe ndang boi simarsadohot, ba tangiangnami ma na mandongani hamu amang inang, asa tung denggan na ulaonta di huta, jala sehat-sehat hamuna di na berangkat tu huta, suang songon i nang mulak muse tu Jakarta on. Ba pos rohanami, sada do hamuna na markeluarga, sada songon baen aek, unang mardua songon baen angkola, asa tung boi martupa di bagasan dame dohot las ni roha sude ulaonta di huta manang dison. Untuk keluarga yang kami kasihi, saya mewakili Ketua SPH, Seksi Parompuan Huria, menyatakan turut berduka cita yang mendalam atas kepergian Inang yang kita kasihi. Satu hal yang membuat kami semua terkesan, Inang ini kami lihat dan kami dengar sangat rajin, aktif sekali di Partangiangan W, dan rajin juga ke gereja. Itu yang saya kira boleh menjadi penghiburan buat keluarga semua, khususnya anak-anak yang ditinggalkan Inang yang baik hati ini. Jadi, tentunya Parompuan huria kita kehilangan satu ina yang boleh menjadi teladan buat kami semua yang masih muda-muda. Karena kita tahu beliau tidak ke mana-mana, dia kembali kepada penciptanya. Dan firman Tuhan berkata, dia kembali kepada penciptanya. Berharga di mata Tuhan kematian orang yang dikasihi. Dan kita semua percaya bahwa Tuhan Yesus sungguh mengasihi inang yang baik ini, dan dia sekarang sudah ada di pangkuan Bapa kita di sorga. Ini satu lagu yang semua kita sebenarnya sudah familiar, yaitu O Yerusalem. Kita bagi suara masing-masing. Siregar. Nomor 33 do ho, i do. Boru aha pe inang, ningku, boru Hombing. Hombingku do bah, ningku. Marcarita dope hami. Jadi alai turun ma au di Guludurni. Jadi memang kita lihat banyaknya orang, inang itu baik. Baik. Jadi tu hamu na keluarga, pinompar ni hamu angka na mariboto, na marhahamaranggi, di paninggal ni inang on, tetap ma hamu akrab. hasipaolooloan tu dolok tu toruan. Molo tung pe adong selisih pendapat biasa, tapi ada kesepakatan. Jadi dibege hami nangkin goanmuna do tu huta, sai anggiat ma diramoti Tuhan parjalananmuna, jala mardalan ma annon adat. Pertama-tama, patutlah kita memuji nama Tuhan karena segala sesuatunya atas hak dan kuasa dari Tuhan. Untuk keluarga Purba Muluhombi yang sedang berduka, kami dari Huria HKBP Cipayung Cilangkap mewakili seluruh ruas HKBP yang kami diwakili oleh Seksi Diakonia Sosial. Kehadiran kami juga sama, Inang, mencintai Inang yang Tuhan cintai. Sehingga pada saat ini kami datang semua ruas memberikan penghiburan supaya Inang dan anak-anaknya semua kuat di dalam Tuhan. Karena 75 tahun bukan waktu yang panjang untuk berkarya dalam hidupnya. Terbukti dari keturunannya yang sungguh-sungguh mencintai dia. Saat ini kuasa Tuhan dinyatakan melalui kematiannya. Kematian di dunia dan kehidupan baru di surga. Itulah yang kita imani. Dan percayalah bahwa tempat yang terbaik Tuhan sudah sediakan bagi dia. Dan Tuhan juga menyediakan tempat yang terbaik nanti buat kita semuanya. Sian hami saluhut parhalado, mandok do hami marhabot ni roha di parmau ni inang na tahaporhon on. Margogo ma sude keluarga, jadi tu hamu keluarga besar, sada ma hamuna. Alana inang on nunga sonang di jolo ni Tuhanta. Nga dapot jambar inang on. Ala marhite hamatean do boi pajumpang dohot Jesus. Jadi tahaporseai ma, boi taboto inang on tu jolo ni Tuhan i do. Jadi tu hamu sude keluarga, margogo ma hamu, dohot hamu ma aha na uli na denggan na nimemehon ni inang on tingki di ngoluna tu keluarga besar hamuna. Unang be sai tumatangis hamuna. Alana nga saur matua dohot nga mangebas. Tabereng do di jolonta bangke ni inang on, nga mangebas tanganna ma songon on. Alana molo i adat Batak, on nama na tertinggi, mangebas, na inna, berarti na sude pomparanna na denggan. Ia do boi pajumpang. Kematian bukan akhir segalanya, tapi awal untuk ketemu dengan Tuhan. Jadi, keluarga besar pe, di na borhat hamu mangasohot tu huta, denggan ma sude acara adat di huta mardalan sahat tu acara penguburanna. Hamu pe dipasupasu di pardalananmuna, baik melalui darat, udara, tiur ma saluhutna. Jadi, sahali nai sian hami holan mandok turut berdukacita. Pangapulon na sesungguhnya hanya dari Tuhan Yesus Kristus. Manungkun do hami di keluarga Purba, tutup peti dison do manang di huta, alai annon ma dialusi hamu di na mangampu hamu ate. Songon i ma songon buabua. Tauduti ma acaranta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 348 ayat 1 dohot 2. Kristus, dison do hami apala di tingki on boi marsaor pajumpang dengan keluarga besar Purba Sihombing ale Tuhan, di pamonding ni natuatua Ompu Hangalla boru on, hami na ro sian HKBP Sipalua Jaya. Ale Tuhan Jesus Kristus, na pasahat nami ma hataM na badia tu tongatonga ni keluarga, asa margogo keluarga. Alani i ale Tuhan, parrohai ma saluhutna keluarga manangihon hataM, asa tumibu nasida di bagasan Kristus Jesus na marsuara. Amin. Secara khusus, tong buat do hata ni Tuhan, sebagai hata apu-apu di tongatonga keluarga, ima sian 1 Tesalonika 4 ayat 14, songon on ma didok. Ai molo porsea hita, naung mate Jesus dohot hehe, sandok togihon ni Debata do rap dohot Jesus nang angka na monding marhitehite Ibana. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa dengan pengantaraan Yesus, Allah akan mengumpulkan bersama-sama dengan Dia mereka yang telah meninggal. Demikian pembacaan dari 1 Tesalonika 4 ayat 14. Keluarga yang berduka di dalam tangisan. Dari semua kebahagiaan istimewa dalam hidup, baik yang besar maupun yang kecil, kasih sayang dan kelembutan seorang ibu adalah yang terbesar dari semua. Banyak sukacita yang sudah kami terima, tetapi yang paling berbahagia, yang paling besar itu adalah kasih sayang dan kelembutan seorang ibu. Ibu, dia adalah yang berjuang dengan tenang demi anak-anaknya. Sambil berlutut di tengah malam di kamar berdoa, menyebutkan nama anak-anaknya satu persatu. Dalam doanya, dia berharap bahwa tongkanannya akan bahagia dan bersukacita. Di sanalah kasih sayang seorang ibu yang luar biasa itu. Melewati banyak malam, Ompung Hanaya boru ini tanpa tidur lelap, gitu ya. Banyak malam yang melalui agar hidup anak-anaknya bisa berjalan dengan mudah. Boha do angka ianakhonhu asa boi sikola, anakhonhi do hamoraon di on, anakhonhi do arta di on, anakhonhi do obat di on, anakhonhi do las ni roha di on. Dia tidak ucapkan itu kata-kata langsung kepada anak-anaknya, tetapi dia tekun berdoa, tekun melanjutkan tugasnya. Tapi keluarga yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kini Ompung Hanaya boru ini sudah diam. Ndang be idaonmuna be songon dia imana dungo, ndang be idaonmuna be imana mangan, ndang be daionmuna be sipanganon na dinompa ni imana tua-tua. Kamu akan rindu masa itu. Ketika Ompung Hanaya ini, ada pesannya untuk anak-anak semuanya. Ketika ulang tahun anak, bagaimana orang tua menguatkan supaya anakku ini hari ulang tahunnya ini berbahagia. Ompung Hanaya membuatkan itu. Sekarang semuanya tidak ada. On sudari ma nuaeng hamu pomparan ni Ompung Hanaya on. Bilanganmuna ma jo nuaeng, nuaeng angka holong ni natua-tua on. Dia do nuaeng na gumodang. Holong ni rohana do tu hamu, manang murukna do na diingot hamu di bagasan. Siapa yang percaya akan kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus akan bangkit bersama-sama dengan Tuhan Yesus, akan ada di tempat kehidupan yang kekal. Itu firman Tuhan terjadi ketika jemaat itu ragu akan kematian itu. Sesudah mati, ke mana kami berangkat? Tu dia ho dung mate ho? I ma na masa i. Alani i do dipasahat ma hata ni Tuhan on. Unang lulu-lulu hamuna. Koso hamuna, liat Tuhan, Tuhan Yesus Kristus yang mengajar. Kekhawatiran itu sudah Tuhan angkat. Firman Tuhan ini menjelaskan kepada keluarga, mengatakan bahwa kematian dia itu adalah awal kehidupan yang baru bersama dengan Tuhan Yesus Kristus. Dia sudah bersama dengan Tuhan. Yohanes 14 ayat 6 berkata, "Akulah jalan dan kebenaran. Tidak ada pun yang boleh datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." Dan saat ini, Ompung Hanaya boru sudah di Yohanes 14 ayat 6 ini, yang 1 Tesalonika 4 ayat 14 ini. Kebangkitan Tuhan Yesus adalah janji, janji yang pasti untuk kita. Karena itu terhiburlah keluarga. Saya mengatakan kembali kepada keluarga, Ompung Hanaya sudah berangkat. Kesedihan itu, Amang Inang, tangisan itu, Amang Inang, kehilangan itu wajar. Wajar. Rap ma hita mangihut di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami, sai diparbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaMu di tano on songon na di banua. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon na disesa hami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami diboto pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon saluhutna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mangaramoti hamu saluhutna. Amin. I ma marhitehite hata ni Tuhanta. Suang songon i nang marhitehite angka kepeng. Tangiangkon hamu hami, pinompar ni inang on, asa anggiat tu paspas ma hami saluhutna. Holan hata mauliate do na boi hupasahat hami, amang dohot hamuna inang sian pinompar ni inang on, asa anggiat ma tong di tangiangmuna i, dipartulis Tuhanta ma i, tarlumobi ma di rencana na naeng boanon nami, na naeng on tu bona ni pasogit, di ari marsogot. Tuhanta ma tongtong na manangan di pardalanan, sahat ro di na sahat hami tu bona ni pasogit, dohot angka ulaon adat pe na naeng silaon tu padisan, tongtong ma Tuhanta. Suang songon i Alani i ma hamuna saluhutna amanami dohot inanami, tongtong do martangiang hami asa anggiat tu hipas-hipasna hamu saluhutna amanami dohot inanami, ganjang ma umurmuna saluhutna. Ndang adong be ginjang hata mauliate sipasahaton nami tu hamu. Anggiat ma Tuhanta na patulushon saluhutna angka hata na uli, hata pasupasu naung pinasahatmuna tu hami saluhutna, tu hami inanami. Boti ma hami amang dohot inang. Boti ma. hita annon sian tonga-tonga ni hurianta, parjolo marende ma hita annon sian nomor 508. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 508. Sai patogu rohami laos tandehon ma. Sai patogu Hami ma dison na mewakili pengurus ama, songon i do sude punguan anggota ama. Ima tutu na ro hami dison mangadopi angka ni on. Jadi sude ma hami mewakili mandok dohot na dohot hami na marhabot ni roha. Mauliate, mauliate. Di parhabot ni roha, ima keluarga ni amang Sintua Purba, inang boru Panjaitan. Punguan na marhabot ni roha, dison amang inang, ro do hami sian dongan sahuria ni amang Sintua Purba, inang boru Panjaitan, huria HKBP Cinramaja, di na hubege hami barita naung marujung inang Ompu Hanaia boru Sihombing. Alani i, amang inang, ro do hami manungkol-nungkoli, anggiat tutu sai tongtong ma marhaporusan tu Debata hamuna amang inang, ai Ibana do na tuk mangapuli roha jala mangalehon apul-apul tu hita saluhutna. Anggiat ma tutu sada roha ni sude pinompar ni inang on, boi marsada ni roha mangulahon sude angka ulaon na hombar tu acara manang sepatu paon. Jadi, dilehon Tuhan ma tongtong hahipason di sude keluarga, boi mardalan lancar sude. Jadi songon i ma saotik hata na boi hupasahat hami. Annon adong dope tingki na denggan amang inang, sian diakonia hita boi berkunjung tu bagas ni amang dohot inang. Mauliate ma di Tuhan, horas ma hita. Di ulaon na marhabot ni roha, dison ro do hami sian HKBP Citamaja dongan parhalado Amang H.B. Purba, i ma na dohot do hami marhabot ni roha. Sai tumibu ma tarapul roha ni sude keluarga. Sada ma sude keluarga jala sai dilehon Debata ma ari na denggan asa boi mardalan angka adat sahat tu na simpul dipasahat natuatua, baen ma gabe panutan tu sude keluarga. Songon i ma hatangki, hata tamba. Pujipujian mardongan hangoluan ma disombahon rohanta tu Tuhan Pardenggan Basa, di siala dilehon tingki hahipason di hita. Molo tung pe di partingkian on na padupadu bangkin natuatua. Dison di hamu keluarga besar, ro do hami saluhutna sian huria resort Taman Biasa marhite parhalado nang panitia. Dung hutangi hami barita i na suhut, pintor sahat do angka tangiang i. Laos i do haroronami di partingkian on. Hupatandahon hami do holong ni rohanami, ai dongan saulaon na ro. Marhite angka parsaoranta rupani, asa anggiat lam semangat amang sintua nami dohot keluarga. Molo pinahatutu mangadopi angka sisongon on, dia pe dipandok angka dongan memang agak sulit. Alai johoon nami do mandokkon asa tegar saluhut keluarga, tarlumobi amang sintua nami. Dongan na gale do hita. Alani amang, ro do hami saluhutna maningkol-ningkoli rohamu. Asa anggiat margogo hamu mangadopi na masa on. Dipahipas Debata angka pingkiranmuna saluhutna. Tarlumobi tu angka rencana tujuan on. Sai dipatulus Tuhanta. Na pastina amang inang, di hamu saluhut keluarga besar, dison saluhutna hami patandahon na turut berdukacita do hami. Songon i ma hata sian hami, saulak nari turut berdukacita ma sian hami saluhut parhalado Resort Taman Adiasa nang songon i panitia pembangunan HKBP Resort Taman Adiasa. Amang sintua nami, amang, lak ganjang pe ulok hami nang masuk nuaeng tu rohamuna. Alani loja ni roha, loja pikiran, loja muse pamatang. Naeng sintua nami, tongtong ma Debata pasahat hamu saluhut ulaonmuna. Jala tongtong ma Debata na dipasahat hamu laho paujungkon dainang on annon di bona pasogit, i ma di ulaon saur matua nasida. Jala tarlumobi di keluarga ni amang sintua Purba, dongan saparkorison nami nang sude hita tahe, nang hamu tarlumobi pinompar ni dainang on. Tarida do dainang on annon parhuria sian parngoluan ni angka pinomparna. Aha na boi siingoton, i ma angka poda dohot angka na uli na denggan naung diulahon dainang on, tarlumobi naung dimemehon dainang on tu keluarga, tarlumobi tu hamu angka pinompar. Alani sai na dohonon nami, sai Debata ma na margogoihon hamu, tarlumobi mangalehon torang ni roha, pikiran, nang songon i sonang ni roha laho paujungkon ulaon on annon di bona pasogit, hipas hamu di na borhat, hipas dohot di na mulak muse tu inananmuna di tongatonga ni parsaoran. Alani i, marsangap ma Debata di tongatonga ni keluarga. So hupasahat hami sian hami, adong so husungkun hami, dison do ro alealemuna, manang aleale ni resortta HKBP Taman Madiasa, laos amang on sian utusan MTsB distrik. Hupasahat hami ma tu amang Hutapea. Pramaya, songon i di luar ma hami, di pondok amang on. Jadi sekali lagi amang ya, kami turut berduka cita. Ya, saya juga kebetulan dari MTsB ya. Nah, tadi ke Inang Pendeta Suprial, pendeta distrik sudah nyampe, dia tadi juga kirim salam. Pasahat ma tabe tu amang Purba, songon i sian pendeta resort hian, amang Tobing ate, kirim salam ya. Songon i tu keluarga sude. Borat pe amang hari Rabu, ya, horas ma di pardalanan, dao ke parmaraan, boi muse mulak hita tu daerah Banten on, Banten on, di daerah Kasiroa. Jadi sekali lagi, kami ucapkan turut berduka cita salam kepada keluarga, tapaborhat ma inang on di bagasan hatubuson dohot tangiang ate. Mauliate ma, Pak Ida, pasahat ma tu resort. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di tonga-tonganta, sahat ma tu hami laho palusuhon ulaon na pinatupa ni hurianta HKBP Citra Maja, Marak Bornok Saresort, kedapatan ala amang Sintua Heineken Purba, salah satu pistur resort di hurianta, Resort Taman Madiasa, laos sekaligus amang on do, selain panitia na roa na mangalehon dirina mangkalojahon aha na dumenggan di tonga-tonga ni huria Taman Madiasa. Anggiat ma tulus ate amang ate. Jadi amang, nunga pala godang angka hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni angka tondong, ale-ale, sisolhot nang sude na marholong ni roha tu hamu keluarga. Disi sahat hami, huida hami do torop ni angka dongan na mangkaholongi hamu. Jala tarida do i sian parhuriaonmuna, sian angka parsaoranmuna. Ndang apala ganjang be dohononku dison. Alai hata ni Tuhanta mandok di Rom 14 ayat 8. Ai ia mangolu pe hita, mangolu di Tuhan i do. Jala mate hita, mate di Tuhan i do. Asa mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhan i. Naeng dohononku disi amang inang, nda tung so lungun rohanta parborhat ni natua-tua. Di tingki dirawat natua-tua di rumah sakit, ro do hami mandulu. Jala tangkas do huboto hami, boha do hamu sada ni rohamu mamboan natua-tua on anggiat dilehon Tuhanta ganjang ni umur. Alai ndang i didok Tuhanta i. Ndang dalanku dalanmu, ndang pingkiranku pingkiranmu. Holan hubereng pardompahan natua-tua on, mansai i. Hira na mudun do. Bulus do parborhatna, sonang do parborhatna. Alani songon na nidok ni hata ni Tuhanta, bahwa kita adalah milik Tuhan. Ala puna ni Debata do hita. Jadi ia, saguru di Ibana do. Kapan Dia akan memanggilnya kembali, mengambilnya kembali. Orang yang kita kasihi panjang umur dan mungkin abadi. Alai ndang i ate, upah dosa adalah maut. Las ma rohanta di bagasan haporseaon, di bagasan pangkirimon, tapaborhat ma natua-tua on tu adopan ni Debata. Borhat ma hamu di bagasan hahipason marsogot di sangkapmuna naeng mamboan natua-tua on tu inganan parsatongkinan i di bona pasogit. Denggan ulaon partuat ni natua-tua on di huta, jala denggan pardalananmuna, baik pardalanan darat, laut dohot udara, dipasu-pasu Tuhan ma saluhutna. Nang di na laho mulak antong hamu muse tu parserahan on, tongtong ma dipasu-pasu Tuhan. Jadi amang, molo intap ni on pe parjumpaanta borngin on, maklum ma amang ate, angka na sian dao hutanta. Alai las ma rohamuna, marlas ni roha do i, torop do na ro. Jadi tarida do sian pangulaonmuna. Alani Sisada tangiang do hita, baik di dalam suka dan di dalam duka. Horas ma hamu, mamboan na tuatua on tu na marpasatongkinan. Sada huta na sambulon ni tondinta i, bagas ni Debata Ama i, di parade ni na monang i. Songon i surgo i, sai pajumpang do hita disi. Songon i surgo i, sai pajumpang do hita disi. Hita dohot donganta disan, rap marende mamuji Tuhan. Ndang adong hasusaan disan, saleleng na di surgo sonang. Songon i surgo i, sai pajumpang do hita disi. Songon i surgo i, sai pajumpang do hita disi. Martangiang ma hita. Martangiang di tangiang hatopan nami, rap ma hita mandok. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangansuman, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na tongtong mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas ma.